Nick, welcome back to my channel. Jadi di video kali ini aku mau buat squishy dolls part 2 ya kayaknya. Daripada kelamaan, mari kita mulai. Aku udah nyiapin dolls-dollsnya. Ini ada 8 dolls, tapi nanti aku mulainya dari kebalik. Mulainya dari sini ke sini ya. Daripada kelamaan, mari kita mulai. Untuk dolls yang pertama yaitu dudukin squishy sampai videonya habis. Kalau kalian bisa lihat. Untuk itu aku pilih squishy. Ini. Aku pilih squishy watermelon. Cawa watermelon. Soft banget. Enggak. Ya, kalian bisa komen di bawah soft itu apa dan slow itu apa. Oh, aku tahu sih slow tapi nggak tahu soft. Oke, kita dudukin. Oke, next untuk pertanyaan yang kedua, tahu dolls yang kedua. Untuk dolls yang kedua, masukin squishy ke freezer. Oke. Untuk masukin squishy ke freezer, aku pilih ini. Ini tuh mini emoticon ban. Aku beli. Maaf ya yang aku tunjukin, dan itu aku mau masukin. Guys, aku udah beli. Dan mari kita mau ke freezer. Maaf ya kalau udah bosku, itu ini lagi di cat gitu. Lightingnya kalau gini bagus ya guys ya. Oke. Maaf ya kalau ramai. Ini dia kulkasnya. Ini ada magic. Ini kulkasnya milik Melvin. Oke, kita buka dulu ya. Maaf ya guys kalau ramai. Oke, kita masukin di sini. Nah, pokoknya di situ lah ya aku masukin. Aku udah masukin. Kita kembali ke asal kita. Oke guys, aku lanjut mau ngedudukin dia. Aduh. Next untuk dolls yang ketiga yaitu banting squishy. Nanti aja ya banting squishy. Gunting squishy juga. Ya, aku mau centangin yang udah aku lakukan. Nanti aku akan gunting atau gunting squishy ya. Oke, untuk gunting squishy aku pakai squishy. Aku pakai squishy ini. Itu kayak aku dulu sih ini ya squishy cookies, tapi nggak apa-apa. Dan kalian aku mau gunting squishy umit aku ini. Jadi aku gunting. Masih ya guys kalau lama. Aku udah gunting. Oh my goodness. Oke, aku gunting gini aja ya biar lebih. Oke. Yay, sukses. Dan next untuk dolls yang selanjutnya, pilih dolls saja ya, nggak apa-apa. Itu nanti aku masukin ke freezernya dan dudukin squishy-nya nanti sama random squishy. Next untuk dolls yang selanjutnya yaitu coret squishy dulu aja. Untuk coret squishy aku pakai squishy nih. Coret ke apa ya? Bentar aku mau ambil. Aduh. Ini ada spidolnya di kotak aku. Di kotak biar kayak buat squishy bisa. Aku gambarin aja ya, gambar.
Oke guys, aku udah gambar ini doang. Kayak ini I love you. Dan next untuk dash yang selanjutnya. Tadi itu apa guys? Bentar. Tadi kan coret squishy dan sukses. Dan next untuk dash yang selanjutnya yaitu banting squishy. Untuk banting squishy aku pilih squishy ini pensil. Bantingnya cuma 5 kali ya, karena 5 menit ini masih 5 menit, berarti 5 kali kita banting. 1 2 3 4 5. Oke, sukses. Dan next untuk pertanyaan yang selanjutnya. Banting squishy dah sukses ya. Dan next untuk pertanyaan yang selanjutnya yaitu injak squishy. Untuk injak squishy aku pakai squishy ini. Oh my god. Kelihatan nggak ini? 1 2 Oke, 10 detik. Squishy-nya nggak kenapa-napa. Tulisin squishy-nya. Oke. Dan next untuk pertanyaannya selanjutnya yaitu injak squishy dan sukses. Next untuk pertanyaan selanjutnya yaitu jepit squishy. Aku pakai squishy ini. Itu mini milk up. Bukan. Oke guys, maaf ya, aku nggak jadi yang ini karena ini tuh nggak apa gitu ya. Aku pakai ini aja ya. Aku hasilnya mager sih, tapi ya nggak apa-apa dah. Mari kita injak, jepit maksudnya. Kita taruh sini, squishy-nya. Taruh sini. Sebentar gini aja deh. Sebentar. Oke. Segini lihat ya. Kita melihat. Aku mau jepit. Oke. Udah jepit. Untuk jepit squishy udah sukses. Udah sukses. Dan next untuk pertanyaan yang terakhir yaitu rendam squishy pakai air panas, tapi cuman pakai air ya, maaf. Ini air panasnya. Ini nggak panas-panas banget sih, cuman anget aja. Ini menggenang kemari. Niatnya panas banget, nggak seberapa sih. Aku pakai squishy emoticon cat. Ini tuh lumayan ekstrim ya daripada squishy dash yang aku dulu. Maaf ya guys kalau ramai, memang di sini tuh ramai banget. Dan ini kembali ya. Saya habis dimasak gitu ya. Oke guys, sukses. Guys. Suka ya mainan ini. Enak guys. Aku suka mainan air memang. Oke, aku mau ambil squishy yang tadi itu. Ayo kita ambil.
Oke guys, aku mau ngambil squishy-nya. Mau ngambil squishy yang tadi aku taruh di kulkas. Oh my god, dia cepet banget, harus cepet ya. Guys, aku mau dudukin squishy dulu. Ini guys, squishy-nya mau cepet. Oh ya guys, abis ini kan hari ibu, jadi nanti aku mau buat hari ibu squishy teh. Ini. Oh my god, sore sih. Oh my god. Oh, ternyata gini ya soalnya ya. Oh my god, slow rising. Baunya itu kayak apa ya, kentang gitu. Kentang goreng. Di sini lagi dipegang kakak aku di tangannya dari squishy-nya, oke? Dan aku mau nunjukin yang dudukin squishy ini udah penyet banget. Baunya nggak nyesek. Maaf ya guys kalau ramai. Oke guys, sekian dulu dari video aku. Semoga kalian suka. Yang suka di like, comment, share, dan subscribe. Jangan lupa pencet bel di bawah ini, tulisannya subscribe. Kamu pencet sampai warnanya abu-abu, and bye bye.